Rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, neetite ya mbere na ndiungekie ya mbwa rwari ntuku ya iili muthiatanio. Ni aronekete wita mbere kwaririria minista bara acalite na inya kwithetera ni uchala ba nkiama ya Azimio, akiuga bo bwatitheria kureta nthiuru amwe. Augite ati na nkanja kwia amwe kuu kukethira gwitetheria gwitithia mbere nthiuru ya Kenya, akiongela kwina bata ya Kenya inya bo kwithira bakiia amwe na utetheria kiukuria nthiuru ii. Niuntu bwa wati mbaru, Spika Moses Wetangula akiuria minista baria inya batacokwa nguine utiri bakwithira bakiwata mbaru rais kiuriti ngui bwawe bwa ngui kia Kenya. Gwa ntuku ya jiiri, Rais William Ruto atindite kaunti jia mbwa muthenya wa umunthi akiruguragia miradi kaunti ya Kwale. Kiri ndiungi ino, Rais William Ruto nathite na mbere gukatha itagare riae ria kuthondeka kanju injeru ya mawaziri aria bana kiri kanju ino ni babandi ndega na thirikari. Kuringana na Rais Ruto, ena witikia ati kanju ino injeru yae ya mawaziri ikareta ugaruruku kiri witi na mbere bwa nthi ino. Nimeweka baraza la mawaziri ya kuwaunganisha Wakenya kutoka sehemu zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Mi nawauliza nyinyi watu wa Kwale, mnataka tuungane ama mnataka tutengane jameni? Mnasema tuungane? Tushirikiane kwa pamoja, kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Rais William Ruto akiuragia Akenya kugwatanira na gutejaniria siasa cia mpatho. And I want to ask every citizen in the republic and every leader that there is value in us uniting, working together towards the goals of making Kenya great. Migambene ya Rais William Ruto ikigwatagwa mbaru ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio, Raila Odinga, uria akwaragia ari kaunti ya Siaya. Kenya is at a critical juncture. We either move forward or we perish. Because we don't want to perish, we need that conversation. And that is what I had proposed, that we must have this conversation that take cognizance of the demographic profile of our nation, and that there are several issues that need to be discussed at that convention. Amwe na uguo, Odinga ni ameneretie nteto ati kiama kia ODM ni gitonyete thirikarini na kuuga ni banenkane mendekithia mao maria babataire kwingua mbere ya rwaria ruru kwambiria, irio kuriwa kwa njiji baria bainyirikire kiri maandamano, kugwatwa kwa borisi baria bauragire imwana kiri maandamano mama, na mendekithia mangi maingi. Raila akiuga bo batina thina na Rais William Ruto kujukia atongoria bamwe ba kiama kia ODM kumutetheria kiri gutumikira Kenya. That it's on the basis of that kind of elaborate process that we can then talk about a government of national unity. But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. The position has not changed. We said we want to see a new Kenya, and the people of Kenya are entitled to it. Itagaria riri ya Raila Odinga na Rais William Ruto ni rikathitwe ni spika wa bunge inene Moses Wetangula, uria akiaria ari kaunti ya Bungoma, augite kiria atongoria baba bonanitie ni ati nthi ino ni ya Kenya bonthe. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Kwamba we have only one country called Kenya, irrespective of what happens in the Republic of Kenya, lazima tudumishe amani, lazima tudumishe umoja, kwa sababu ukiangalia South Sudan ni nchi ambayo hatupendi kuiga mfano huo. Leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya Kwanza. Sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia, wako ndani, na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka. Sisi Wakenya wote tushirikiane kwa ajili ya kujenga nchi yetu upya. Nchi hii tukiharibu, vile juzi tumekuwa tunaharibu, tunarudisha Kenya nyuma sana. Mnataka nirudi lini? Eh? Ati kesho? Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya.